Hola, bienvenido. Hoy hablaremos de cómo curar y tratar a la tos con flema con remedios naturales que puedes preparar en casa. Elimina la tos de forma rápida. Suscríbete y activa la campanita para recibir más consejos todos los días. 5 recetas de té de jengibre para la tos. El té de jengibre es un gran remedio casero para la tos, especialmente para la tos con flema, porque el jengibre tiene propiedades expectorantes y propiedades antitusígenas. La tos suele estar acompañada de otros síntomas como malestar general o fiebre, por ejemplo, y en estos casos, sobre todo si hay elevación de la temperatura, es importante consultar al médico. Además de tomar este té para la tos, se recomienda beber bastante agua, para mantener el cuerpo bien hidratado y fluidificar cualquier secreción de la garganta, haciéndola más fácil de ser liberada. A continuación presentamos la receta de cómo preparar varios tipos de té, cuyo ingrediente principal es el jengibre para aliviar la tos con flema. 1. Jengibre con canela. El té de jengibre con canela tiene un sabor muy agradable, pudiendo tomarse frío o caliente, siendo también una bebida fresca para el verano. Ingredientes: 5 centímetros de jengibre, un palo de canela, 1 litro de agua. Método de preparación: hervir el agua, apagar el fuego, agregar la canela y el jengibre, dejar reposar durante algunos minutos. Colar y no es necesario endulzarlo. Debe tomarse 2 tazas de té al día. 2. Jengibre con equinacia. Un excelente té para la tos alérgica es el de equinacia, porque esta planta medicina posee propiedades antialérgicas que ayudan a calmar la tos. Ingredientes: 1 cucharada de jengibre, 1 cucharadita de hojas de equinacia, 1 taza de agua. Método de preparación: agregar las hojas de equinacia en la taza de agua hirviendo, tapar y dejar reposar. Colar y beber a continuación. 3. Jengibre con cebolla y miel. Un excelente té para la tos con flema es el de la cáscara de cebolla, porque posee propiedades expectorantes que ayudan a eliminar la flema, calmando la tos. Ingredientes: 1 centímetro de jengibre, cáscaras de una cebolla grande, 1 taza de agua, 1 cucharada de miel. Método de preparación: colocar las cáscaras de la cebolla y el agua en una olla. Dejar hervir durante 3 minutos. A continuación, apagar el fuego, tapar la olla y dejar que el té repose. Cuando esté tibio se debe colar, endulzar con la miel y beber a continuación. Se deben tomar 3 a 4 tazas de té al día. 4. Jengibre con menta. Un excelente remedio natural para acabar con la tos con flema es este jarabe de zanahoria, porque es preparado con ingredientes antiinflamatorios y expectorantes. Ingredientes: 3 zanahorias, 1 cucharada de jengibre, 2 ramos de menta, 1 vaso de agua, miel al gusto. Método de preparación: licuar todos los ingredientes, colar y endulzar con miel. Guarde este jarabe en un recipiente oscuro bien cerrado y tome 1 cucharada de este jarabe como mínimo 3 veces al día, entre las comidas. 5. Jengibre con limón. Este té es delicioso y fortalece el sistema inmune, además de ser rico en vitamina C, combate la gripe y los resfriados, siendo un excelente complemento natural contra la tos. Ingredientes: 1 centímetro de jengibre, 150 mililitros de agua. Exprimir un medio limón, 1 cucharadita de miel. Método de preparación: coloque el agua y el jengibre en una olla y caliente a fuego lento. Después de 5 minutos agregue la miel y el limón, deje enfriar un poco y tomar a continuación.
Estos tés con jengibre en su mayoría contienen otro ingrediente que es la miel, por ser antimicrobiana. Por lo que no se debe dar de tomar estos tés que contienen miel a niños menores de 1 año, debido a que su intestino es todavía muy inmaduro y la miel puede contener una bacteria llamada Clostridium botulinum, que causa una enfermedad que puede ser fatal. Gracias por ver el video. Te invito a suscribirte para recibir más consejos de salud. Si necesitas más información, visita la página que está en la descripción del video. Cuida tu salud.